Ito'y naanos, nasingpet, awan bandog na ken liway na nga mga anong itiniipabaklay obligasyon ken kuana ni Apo Tanod Charito Rasdas. Agyaman kami iti inaldaw ni Ingka panagpaguni iti siren ti barangay. Tanudumteng ti alas 8 ang tayo nga adan ni Apo Charito Rasdas iti uneg ti barangay tayon. Kaya't kupay kumanga inayon nga awan liwat na kung kumabay ngem ada tiyempo na nga maturugan na ti oras na. Saan na makaanay daytoy apamadayaw nga itdek ita kada kayo amin agsipod ta agtultuloy ti ipapaayo a sakripisyo saan laeng para iti kabukbukudan nyo abagi ngem ket di kadagupan tayo amin a bumarangay. Maminsan pay palakpakan tayo man dagiti kakadwak no opisyales ken volunteers patpatgen mi a kabarangayan. Kadagiti iso amin ang isang sangayan na bisita iti daytoy panakaangay ti Barangay General Assembly iti first semester ti current year 2021. At nakadatayo ako ti ina iti ini tayo Mayor Larissa Siforonda ma'am. Kastamet kini Apo Anthony Bareng at dapay nakita pa ito iti kapisi ti puso ni Apo Mayora ni pasado Mayor Joe Foronda. Kastamet iti PNP nga idadalwan ti PNP Chief tayo, Sir Arnel Tabaog, ken kadagiti kakadwana. Kadagiti dagduma pay bisita, imbag nga aldaw tayo amin asangapada. Parang kailan lang, kaslang iti kalman laeng, iti rogyantoy numo, ti panagtakem ko, iti inkawesyo kanyak, a responsibilidad. Inkarik iti bagik, itinagan iti Diyos anang pabileg ti pakinakem ko nga agserbi kada kayo aramidek amin akabaelak ken ipaay ko amin nga ayat ken pigsak nga agserbi ngamin ninamnamak nga adupay ti mabalin tayo nga aramiden para iti kabukbukudan tayo anak kayanakan adaga ket saan anak kibaltang ti kaligagom tayo amin asangapada kita enyo no anyan dagiti nagapwanan tayo amin kabayatan iti inak panagtakem kas ama ti barangay. Nalabit umdas nga tameten ako naen agyaman kami Apo Dios dakkelen ti nagbaliwan ti barangay Alsem. Ti panakaangay daytoy barangay assembly nga adaan iti tema barangayan, barangay at mamamayan sama-sama at magkaisa upang labanan ang pandemya tungo sa isang ligtas maayos at maunlad na pamayanan. Pasibadaag na, iti panakabinsa-binsa, dagiti panbanag, asaan laeng nga naaramidan ti konseho, yem ket di, naaramid, nagunod, ken ipatungpal, dagitoy babaen, ken gapong metlaeng kada kayo. Isot gapo na, giitdek ti amin na pamadayaw, kada kayo amin na kabarangayan, iti daytoy akan ito. Ti tema daytoy barangay assembly, ita akan ito, ipamatmat na iti bileg ken panagkaykaysa ken panagkikinnamayat tayo amin abu marangay na iti baet iti pandemya nasayaat ti kasasaad tayo ken agtultuloy iti panagduras ti kabukbukudan tayo a barangay kastameten dagiti kabukbukudan tayo a kasasaad iti biag barangayan wen barangay Alsemyan nasulinek a barangay iti kabanbantayan iti ili ti bintar ngem adon tinagbaliwan na adon dagiti pamadayaw anaawat na barangayan wen awanen umasping ti intayo panagkaykaysa kas maysa a barangay Alsem agbiag ken sapay ta agtultuloy iti intayo amin panagkaykaysa dagiti pamadayaw iti barangay Alsem baton lagip tinaindaklan a panagkikinamayet ken panagkaykaysa tayo amin asangapada. Patpatgek a kabarangayan. Iti baet ti kastoy a pasamak a ginubway ti COVID-19. Saan ni iso iti nakatubeng tapnon iti kasta ket magunod tayo dagiti agkakapateg a pamadayaw. Saan laeng agapwanan ti konseho ken kaungrunaan na ket di daytoy ket agpaay a pamadayaw para iti sibubukel a barangay Alsem. Kang runaan na dagiti ni isang sangayan at tumultulong ken naayat amang sapuyot kadagiti programa ken aramid nga isay-sayang kat tayo
dito'y kabukbukudan tayo a barangay. Asinno ita iti saan anapanakkel tangamin, dupay agdadamo tayo iti daytoy a kompetisyon ti probinsya, ken datin ang mga atiw dagiti kinabalubal tayo, bukod ni Sar, ti Barangay Alsem, kas first runner-up, ti search for cleanest and greenest barangay, ti 2020, iti entero ti probinsya, ti Ilocos Norte. Dito'y ang ipaayan tayo, iti pamadayaw, ket imawat tayo iti tropeyo ken cash prize, babaen ti gobernador ti probinsya, Honorable Matthew Marcos Manotoc, ken kastameten, iti panakarekognisar, babaen iti LGU Vintar. Dakkel ken saan daytoy nga asasi a pamadayaw kabarangayan. Ngamin, dagiti dua an iget a kinabalubal tayo iti daytoy a pamadayaw, ket datin ang mga atiw iti probinsya, ket agpadapay dagitoy nga adaan iti tourist attraction. Isu nga kunaek, an isang sangayan ken kastapay maysa an indaklan a balegi, kada tayo amin daytoy anaawat tayo a pamadayaw. Iti laeng kalabes ako, narikog di Sarmet ti barangay tayo, jay naibaga ni DILG tatay, LGU Vintar, ken ti DILG, ti barangay Alsem, for being the top one for the most functional barangay council for the protection of children, BCPC, for the performance year 2019. Kastamet nga most functional barangay violence against women's, VAUDES, for performance year 2019. Uri insardeng ti LGU tayo iti pasalip nga search for model barangay, ket intultuloy tayo dagiti napipintas sa programa ken proyekto a pagsayaatan tayo amin a bumarangay. Masapol nga adda jay makunkuna nga sustainability wenno panangitultuloy kadagiti narugyan tayo tapnon iti kasta ket mataginayon ken agtultuloy dagiti napipintas a programa para iti uneg ti barangay tayo. Dagitoy sumaganad ket niindaklan a proyekto amang mangted iti sabalipay a kiipapanan ti serbisyo a napudno na duras a baryo. Iti naunday a panawen dagitoy ket arapa applying iti tumunggal maysa kada tayo. Ngem iti nabiit a tiyempo, kabayatan iti kami panagtakem, gintanduduyo nga agserbi kada kayo iti napudno, at to'y ita dagiti pakabuklan, dagiti arapaat tayo amin asangapada. Daytoy iti mangipaneknek, at ipanagkikinamayat tayo amin asang kabaranggayan, abuyugan tinapudno a serbisyo, saan nga adayo ang mapasamak at dumuras tayo. Ket ita, dagitoy a proyekto mangmangted kada tayo iti talged ken pagsayaatan kadagiti kabukbukudan tayo a panagbiag ken para kadagiti sumarsaruno payen a kapututan tayo ditoy barangay Alsem. Adtoy dagiti sumaganad a proyekto ana isaysayangkat iti naudi a semestre ti 2020. Dagitoy sumaganad a proyekto ket agpapadan analpas dagitoy. Flood control iti sitio titulang nga agdagop iti 68 million, nagapu iti pundo ti General Appropriations Act, babaen iti inisyatiba da Congresswoman Ria C. Fariñas, Congressman Rudy Fariñas iti Probinsyano ako Party List, ken Bukal Junior Fariñas. Flood control iti sitio sa Diri, nga agdagop iti proyekto ti 73,499, babaen metlaing iti inisyatiba dagiti Fariñas. Construction ti intake canal, agdagop ti proyekto iti 343,385.60 ang nagapo iti Barangay Development Fund ti 2020. So dito yung apo, makikita yun to. Construction of concrete pavement iti sitio Baybayog, nga agdagop iti 500,000 ang nagapo iti pundo ti LGU, babayan iti RA 7171. Iti agdama, dagitoy met dagiti proyekto, ami isaysayangkat, when manarimaan, panakakumpleto na, kabayatan ti umuna a semestre ti tawen 2021, pakiiramanan dagiti plano tayo ita atawen. Panagituloy ti construction ti flood control project ti sitio dito lang, nagdagop iti 70 million. Kastamit iti panakaituloy ti construction flood project ti sitio Pungto, dito abe ti sitio Rang Ayapo, nga 70 million metlaeng, nga nagapo iti General Appropriations Act, babaen iti inisyatiba dagiti Fariñas nagkakabsat.
Ti agdama, apan nakasemento ti farm to market road, iti sitio dito lang, nagdagop ti proyekto iti 12 million ang nagapo iti Department of Agriculture. Ti sabalipay apaset ti farm to market road from Alcem Cemetery to Barangay proper, nagdagop iti 35 million babaen metlaing iti inisyatiba da Congresswoman Ria C. Fariñas, Congressman Rudy Cesar Fariñas, iti probinsyano ako party list kan bukal Junior Fariñas. Ti pa nakaituloy ti covered court nga gastusan ti JCA Construction. So ikarkararag ti apo nga barbaring tuno umay nga tawen ket hanto ito iti pagyanan tayo no diget. Dito ito covered court tayon. Ti pa nakagatang ti brand new multipurpose vehicle Mitsubishi L300 nga agdagop ti 1.2 million nga punduan ti Barangay Development Fund of 2021 ken ti equal sharing tayo for 2021. Installation ti mini park and playground plus equipments iti unig ti barangay perimeters nga sponsoran ti provincial government babaen iti liderato ni Honorable Governor MMM nga agdagop iti 200,000 pesos. Iti panakaituloy ti instalasyon ti water supply system nga sponsoran ti Alcem Balikbayan International ken instalasyon ti additional street lights doon nga nagapo iti development fund. Agtultuloy a proyekto kakabsat agingga ang mairengpas dagitoy. Tapnon iti kasta mausar akas nakaisang ratan na. Kabayatan na do adda ti programa ti probinsya nga idadawlan ni gobernador nga narimat nga aglawlaw agpatpatuloy met ti programa ken nakaisigudaran apasalip iti unig ti barangay nga arubayat dalusat barangay Mima Pasanta year 5. Iti daytoy atawen napabaro ken napaiget ti pasalip a pangatiwan dagiti purok ken dagiti pagtaingan iti papremyo. Inlatangan ti barangay iti agdagop ti 150,000 para iti papremyo tayo itaatawen kastameten para kadagiti sabsabalipay a kasapulan tayo para iti daytoy a programa. Kadagiti purok agsasalip dagitoy kadagitoy a kategorya most functional MRF wenno material recovery facility, best purok gulayan, cleanest and greenest dapayan, most functional and best children's playground or play area, best Christmas tree making contest nga ti osaren ket recycled materials but not limited to recycled materials. Kadagiti met households wenno pagtaingan iti barangay agbabalubal dagitoy para kadagiti agur-uray a pambadayo ken papremyo. Umuna, best and cleanest and greenest arubayan, best in waste segregation, most functional compost pit, best in parol making contest na timausar metlaing ket recyclable materials but not limited to recycled materials. Kakabsat, sapay tagtultuloy iti suportayo amin asangapada. Kadagitoy a programa tayo iti barangay. Inanamaek iti naananay ken naglaplapunusan a suportayo. Laglagipen tayo kuma asaan laeng agapo iti papremyo wenno pamadayaw tinapateg kadagitoy a panawen. No tiket di iti pamati tayo at dagitoy nga aramid ken maipatungpal babaen metlaeng iti panagkaykaysa tayo kadagitoy aganwat. Ken mamati ak unay asaan adagiti papremyo iti napatpateg kadagitoy no diket dit timpuyog tayo amin iti panakaitag-ay ti kasasaad ti biag ti tumunggal maysa kadatayo. Ti kaban ti barangay iti agdama inanamaen nyo asaan at ilaadda iti pakagasgastuan na adtoy ti financial report ti second semester ti calendar year 2020 pakairamanen ti approved budget ti 2021. So i-summarize ko latan apo ta amin dagitoy nga ibagaktat ta ket adda iti barangay full disclosure board tayo. Iti tawen apo ket adda ti budget tayo iti tawen apo ket 2,047,124 pesos. Deta ti pundo ti barangay tayo. Tinausar ti barangay ti laeng nabatin apo ket 144,000. So amin nga naiprograma para iti barangay tayo ket na-implementar tayo amin apo. Kasta ti kinagaget ti barangay councilyo apo. Tatanga tawen apo ti punto ti barangay tayo
Tata 2021, 2,220,000. Tatiira tay tataapo ket 1,783,862. So at that count, that is subsidy from the local government the 59,000 kastamit cash price tayong 100,000. Yung tipin may antayo apo cash prices tayong 100,000 ket inserrect tayo para itipundo iti environmental protection tayo ken papremyo tayo yan tay programa tayo nga arubayak dalusak. So at that pundot at that budget tayo apo when pundo tayo nga 2.2 million pesos. Kay General Administration Program 609,000 dagiti apo ti honorarium ti barangay officials kastamit 10 dagiti MOOE tayo 215,000 tapos senior citizen naikan ti senior citizen apo ti 20,000 at 23,000 adamit pundo para iti PWDs ada ti pundo para iti women's ada iti pundo para ti VAUSI, BCPC, BPOC para iti daycare tayo, para kadawijay usual nga aramidin tayo na apo, dagiti programa tayo. Ken jay environmental protection tayo apo, adati 150,000 na. So, deta tinakaiday-dayan apo, amukado ti agsarita kaya isamaray sa ilatan, jay kunik ulitek, adati saludsodyo, weno kayat yung akitayan apo, mabalin nga sumrek kayan ti unik ti barangay tayo, ket mabalin yung nga rebisa rin. Ta amin dagito yung inak imbinsa-binsa, ket makita iti barangay full disclosure board mabalin yung umay kitaen ket libesaren tapnon iti kasta ket maamuan nyo no antoy iti pakaigasgastuan ti pundo ti barangay tayo. Ti kampanya tayo iti pakaseknan ti COVID-19 tapnon agtultuloy a zero infection ti unig ti barangay ket agtultuloy a maipat patumpal. When agtalinaed kada tayo ti karit a masapol ket awan ti siya sinuman kada tayo kuma at taga-barangay Alsem, iti maadaan iti sakit ti coronavirus. Isot gapuna, ket agtultuloy ti kampanya tayo kontra COVID-19. Iti nagbiit, naibunong kadagiti pagtaingan tayo, dagiti leaflets ken basbasaen, may panggep iti panangsalwad, iti salunat kontra COVID-19, ken no kasano amaliklikan daytoy a sakit. Saan laeng, nga iti kastoy awagas, iti aramiden ti barangay agtultuloy iti panakamonitor dagiti salunat ti tumunggal maysa tapnon maliklikan no addaman ti kaso a panagwiwin naras ngarod agridam tayo. So kada kayo apo nga imatender ti assembly tata adda ti agas ti barangay ken vitamins nga mabalin nga dumawat kay tunuko apo kadagitoy barangay health workers tayo. Nagabot daytoy apo yan ti pundo ti barangay. No adda kada kayo iti makapadas kadagiti sintomas daytoy asakit sigudenyo kuma iti makisarita kadagiti BHERTS ti barangay nutrition scholar wenno dagiti barangay health workers tapnon na anay ti protection tayo amin alumugar. Sa ludwak iti tumunggal maysa taingga iti daytoy akan ito agtalineed kuma nga awan kada tayo iti makapadas ti COVID-19. Nupay kasta kayat ko nga igunam-gunam kada kayo nga suruten tayo dagiti may patpatungpal nga health protocols tapnon maliklikan iti panakasapgod iti virus. Kasta meten asuruten tayo dagiti naiyatnag nga national and local government nga paganurutan pakaseknan iti travel protocols. Masapol nga makipagkoordinar iti barangay ti siya sinuman nga agtarigagay nga agawid ken rumwar iti probinsya tapnon iti kasta ket maaddan tayo iti napintas a sistema ken usto nga koordinasyon. Ti pakaseknan dagiti national laws and issuances kabayatan na ato a kabarangayan kayat kulaeng ipalagip kada kayo amin a sangapada dagitoy na duma-duma nga may patpatumpal a paglintigan ken paganurutan. Ti DILG Memorandum Circular 2020-172 dated December 11, 2020. Pakaseknan daytoy ket agtultuloy a panakapadileg ti kabailan ti BHERTS babaen iti panaka angay dagiti online webinar series talakayan and awareness raising campaign babaen iti BHERTS Friends Project. Ti DILG MC number 2020-128
dated September 30, 2020. Mandato daytoy iti panakiipaay iti libre nga barangay certification kadagiti qualified first-time job seekers pursuant to RA number 11261, otherwise known as First-Time Job Seekers Assistance Act, and its implementing rules and regulations. The RA 9003, wenno ti Ecological Waste Management Act of 2000, mandato daytoy iti panakipatungpal ti segregation and collection of solid waste kastameten iti panakabangon ti barangay Ecological Solid Waste Management wenno BESWMC. Ti DILG MC number 2020-047 dated February 27, 2020. Ipalpalagip daytoy iti maipanggep ti updated and the functionality indicators, rules and responsibilities and monitoring guidelines of Barangay Peace and Order Committee wenno BIPOC. At dapat ti DILG advisory iti September 25, 2019 may panggep kadagiti wagas tapnon malapdan iti panakiiwaras ti African swine. Ti DILG DDB Joint Memorandum Circular 2018-01 amang mangpatpatalged kadagiti pagrebingan ti Barangay Anti-Drug Abuse Councils. Dagitoy kabarangayan ket agtultuloy ang maimplementar ken maigunam-gunam iti panakipatungpal na. Balaksid kadagitoy imununan apaset ti report ti sanggunyang barangay kada kayo. Kakabsat ulitek ken igunam-gunam ko kadi iti tumunggal maysa iti seryoso a panagsurot kadagiti maipatpatungpal nga protocols iti pagilyan ken iti probinsya. Laglagipen tayo kuma dagiti kang runaan ita apalagip iti physical distancing. Saan kuma at tilaadda ti pagpapanan tayo no saan nga importante. Agusar iti face mask ken face shield kadagiti natataw a lugar. Agugas iti ranay ken ima ken ugalyen iti agusar ti alkohol. Saan arabrabat daytoy a problema asang sangwen tayo kakabsat. Ken babaen iti panagtulnog ken kang runaan na ti panunuten nga adda dagiti kabalay tayo wenno kabarangayan tayo ang mabalin ang maapektaran iso kuma iti maipalagip iti kasta unay a panaganannad kabayatan na iti agdama awan paylaing iti maipatpatungpal wenno na ipaay nga social amelioration program wenno emergency cash subsidy program ti barangay kadagitoy akan ito. Dem kadagiti naglabas saan tayo ang naudi no maipanggep iti panakiipaay kadagiti ayuda. Awan iti naidumduma ken adu dagiti naayat a kabarangayan anang ipaay iti ayat ken tulong da iti tumunggal maysa. Alayk man nga rod daytoy agundaway nga agyaman kadagiti kabarangayan tayo anang ipaay kadagiti kabukbukudan da abunga ti bannog linget da anang ipaay kadagiti ayuda kada tayo iti kapalalo tirigat apaspasaren tayo gapu ti COVID-19. When pagyamanan tayo amin isuda ken kadagiti napapateg nga aramid da para iti pagsayaatan ti tumunggal maysa. Kasta pay apagyamanan tayo ti national and local government units anang ipaay iti social amelioration kadagiti napili a kabarangayan. Iti agdama aminin tayo when narikna tayo tirigat ni inted daytoy a pandemya. Aligagaw ken buteng tiimpaay iti tumunggal maysa ngem kang runaan na ipaay daytoy apasamak iti biag tayo ket nasursuro tayo nga ipateg ti bagbagi tayo ken dagiti nasingit kakabagyan ken papagayam. Balaksid iti daytoy nasursuro tayo nga ipateg pay dagiti banbanag asaan tayo ikan dati iti importansya. Ngem itan kasla saanen a kumpleto ti biag do awan dagitoy wenno saan ang mapadasan dagitoy. Kang runaan na at adda at timipker ti pamati tayo iti Dios an namarswa. Ket sapay tagtultuloy daytoy tapnon iti kasta agnanayon nga awan ti patinggana iti kinasayaat iti panunot sao ken aramid ti tumunggal maysa kada tayo. Iti daytoy akan ito alay nga rod man daytoy agundaway ngagyaman kada kayo amin na sangapada kabarangayan. Kakabagyan, papagayam, ken kadagupan nyo amin asang apada.
agyamanak iti almost 8 years, apo. Inanusan dak asinapsapulot, inanandingay, ken tinartarabay. Tababaen kadagitoy nga ramidyo kanyak, kadagupan dagiti kaming ti konseho, agdudumang opisyales ti barangay, ken non-government organization officers, saan tayo ang naragpat dagitoy. Awan dagiti ado a pamadayaw, dagiti nagkaado ang nagapuanan, dagiti sumangbaypay a proyekto, ken may patungpalpay a programa, do awan kayo itisibay ko. Patpatkek a kabarangayan, da kayo titimek ken sanggir ko. Awan dua-dua ada kayo ti pagtaudan ti pigsak, ket anyaman dagiti addang ni inak aramiden sa dinuman adana, wenno desdes ni inak dalya saten, nulaket adda kayo, ken maikariyo, ti agnanayon a suporta, ayat ken talekyo, ammok anaragsakak tulatta, nga agserbi kada kayo. Iti husto awagas, ken umno a tiyempo, itultuloy ko tinarugyak, anagbalinen a kanawidan ti panagserbik, tinaput mo a serbisyo na duras a baryo, ket agtultuloy a maisaknap, iti amin a biso, apakat danunan tuy nanumo nga anak, ken kabsatyo. Kamaudyanan na, agyamanak manen iti timpuyog ni impakitayo, iti daytoy apanakaangay ti barangay assembly, iti daytoy atawen. Diyos ti agngina kada kayo amin asangapada, kang runaan na, dagiti bisita tayo, anakitaktakunaynay kada tayo, iti daytoy nga aldaw. Manen, agyamanak, niimbag nga oras ken kanito tayo amin asangapada. God bless us all. Diyaman kami ang kapitan, itinapintas apan nata ibinsa-binsa dagiti serbisyo anapudno para iti pagsayaatan ti barangay Alsem.